بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hara eɗen jokkito oɗo majlisi meɗen, oɗo dawra, ko ɗum woni e nde ɗo deftere Fadl al Islam. Haray ko dambugal tammal ngal ni, baabu tafsiri al Islam. La, la, ko ɗon. Naam, baabu tafsiri al Islam, dambugal fii firtangol ɗen ko innetee kon l'Islam. Wa qawlillahi ta'ala, nokku ka Allahu to ɗon o wi'i, "Fa in hajjuka," si ɓe wenjiima, "faqul," wi'u, "aslamtu," mi jebbili, "wajhiya," yeeso an ngon, "lillahi," wonande Allah, "wa man ittaba'ani," e ɓen jokkuɓe lan, e ɓen iwtuɓe ɓaawo an, al aya. وفي الصحيح عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الإسلام, lislaamu on, أن تشهد, ko nde seedotoɗaa wondema أن لا إله إلا الله, alaa mo no rewee e goonga sinaa Allah, وأن محمدا, tabiti Muhammad, رسول الله, ko nelaaɗo Allah, وتقيم الصلاة, ñinnaa julde nden, وتؤتي الزكاة, tottaa zakka, وتصوم رمضان, hooraa lewru suumayee ndun, وتحج البيت, hajjoyaa ka suudu, إن استطعت, si a heɓii feere, إليه, yawgol ngol, سبيلا, ko laawol woni ko waɗɗii. وفيه عن أبي هريرة مرفوعا: المسلم, julɗo on, من سلم المسلمون, ko on hisinɗo julɓe ɓen, من لسانه, ɗenngal makko ngal, ويده, e junngo makko ngon. وعن باز بن حكيم عن أبيه عن جده أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الإسلام فقال, o lanndii Nelaaɗo Allaahu on ko yowondiri e Lislaam. Nelaaɗo sallam ɓe maakani mo, أن يسلم قلبك لله, ko nde ɓernde maa nden jebbilanto Allah, وأن تولي وجهك إلى الله, e nde fewtinta yeeso maa ngon faade e Allah subhanahu wa ta'ala. وأن تصلي, e nde juulata, الصلاة, waqtuuji, المكتوبة, farlaaɗi ɗin. وتؤدي الزكاة, e nde tottata zakka on, المفروضة, zakka farlaaɗo on. وعن أبي قلابة عن عمرو بن عبسة عن رجل من أهل الشام عن أبيه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الإسلام؟ قال, o lanndii Nelaaɗo sallam ko honɗun woni Lislaam. Nelaaɗo sallam ɓe maaki, أن تسلم قلبك, ko nde jebbilta ɓernde maa nden, لله, wonande Allahu azza wa jalla, ويسلم المسلمون, e nde julɓe ɓen hisata, من لسانك, ɗenngal maa ngal, ويدك, e junngo maa ngon. قال, ɓe wi'i, أي الإسلام أفضل, ko honɗun e Lislaam on ɓuri moƴƴude? قال, Nelaaɗo on ɓe maaki, الإيمان, ko gomɗinal ngal. قال, ɓawto ɗon o wi'i, وما الإيمان, ko honɗun woni gomɗinal ngal? قال, o wi'i, أن تؤمن بالله, ko nde gomɗinta Allah subhanahu wa ta'ala, وملائكته, e malaykaaɓe makko ɓen, وكتبه, e defte makko ɗen, ورسله, e nulaaɓe makko ɓen, والبعث, e ummital ngal, بعد الموت, ɓaawo maygol ngol. باب قول الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Dambugal, ɓe wi'i, kala on ɗaɓɓuɗo ko wonaa Lislaamu on, ko ɗun woni diina, o jaɓantaake. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تجيء الأعمال يوم القيامة, golleeji ɗin aroya yawmal qiyaama, فتجيء الصلاة, julde nden kayre kadi nde ara, فتقول, nde wi'a, يا رب, ko an yo Jooma an, أنا الصلاة, ko min woni julde nden, فيقول, Allahu on wi'a, إنك على خير, إنك على خير, hiɗa e dow moƴƴere. ثم, ɓawto ɗun, تجيء الصدقة, sadaqa on ara, فتقول, ko ɗun woni, sadaqa on wi'a, يا رب, ko an yo Jooma an, أنا الصدقة, ko min woni sadaqa on. فيقول: إنك على خير, Allahu wi'a, an hiɗa e dow moƴƴere. ثم يجيء الصيام, korka kan ara, فيقول, ɓawto ɗun, Allahu wi'a, يا رب, korka kan wi'a, يا رب, ko an yo Jooma an, أنا الصيام, ko min woni korka kan. فيقول, Allahu wi'a, إنك, non, على خير, hiɗa e dow moƴƴere. ثم تجيء الأعمال, ɓawto ɗun golleeji ɗin ɗi ara, على ذلك, wano jantoraa ni. فيقول, Allahu wi'a, إنك على خير, hiɗa e dow moƴƴere. ثم يجيء الإسلام, ɓawto ɗun Lislaam on ara, فيقول, o wi'a, يا رب, ko an yo Jooma an, أنت السلام, ko an woni hisuɗo on, وأنا الإسلام, ko min woni Lislaam on. فيقول, o wi'a, إنك على خير, hiɗa e dow moƴƴere, بك اليوم آخذ, ko an woni ko mi jaɓata, وبك أعطي, ko an kadi sabu maa woni ko mi jonnata. قال الله تعالى في كتابه, Allaahu toowɗo on o wi'i, ومن يبتغ غير الإسلام دينا, kala ɗaɓɓuɗo ko wonaa diina Islam diina, فلن يقبل منه, o jaɓantaake, وهو, kanko, في الآخرة, ka laakhara, من الخاسرين, ko o jeyaaɗo e yimɓe hayruɓe. وفي الصحيح عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Kala golluɗo golle hara naa e senngo ley yamiroore amen, ɗun ko ruttetee ɗun. Naam. Haray ngal ɗoo dambugal, Cheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala, ɓe waɗani en ngal ɗoo باب تفسير الإسلام. باب تفسير الإسلام. Dambugal fii firtangol ɗen ko honɗun wi'etee Lislaam. Ko honɗun wi'etee al-Islaam. Naam. Nde ɓe jantanii en fadl al-Islaam, ɓe jantanii en dukhul al-Islaam. Naam, neɗɗanke on himo haani anndugol ko honɗun woni Lislaam. Oo ɗoo Lislaam, no anndirɗen non, ɓay Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, Jibril alayhi salam arii tawii mo, lanndike mo, ما هو الإسلام؟ O jantii tugaale Lislaamu ɗen ka. Naam. Ko wano non kadi, karamokooɓe ɓen jantanii en ko wi'etee kon al-Islaam, wano Shaykhul Islaam Ibnu Taymiyya, e ɓawto maɓɓe Shaykhul Islaam Muhammad ibn Abdul Wahhab, arti ɓawto ɗon kañun kadi, jantii on taarifu ɗon, والاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. Naam. Idan, ɗun ɗon woni ma'ana al-Islaam. Nde tawnoo yoga e julɓe ɓen anndaali haqiiqa ko wi'etee kon al-Islaam, si halaluuji ellaaji waɗi e muuɗun, ɗi ellaaji aroyooji yeeso ga, ɗi ɓe jantotoo, no wi'irɗen non risaala no feccitii ɗee ɗoo pecce. Si tawno jamaa annduno ko wi'etee kon Lislaam ka haqiiqa, ma'ana Lislaamu on, faljereeji ɗin ɗuytotono. Telen ka ɗo diina Allah subhanahu wa ta'ala. Kono ɓay tun jamaa on windi nder ton tun anndaa haqiiqa ko wi'etee kon Lislaam. Si naano ɗun nun, si tawi woni on tigi anndi haqiiqa Lislaam on, wano tugalal aranal ngal, o jaɓayno memugol shirku. O jaɓataano memugol shirku. Kono o anndaali haqiiqa ko wi'etee kon Lislaam. Si tawno o annduno haqiiqa ko wi'etee kon Lislaam, tugalal aranal ngal, naa cenɗe ɗiɗi woni ko ngal sennditi, al-ikhlas wal mutaba. Si tawno o jaɓuno, o faami ko wi'etee kon Lislaam ka haqiiqa, o fuɗɗitayno e diina Nelaaɗo kan sallallahu alayhi wa sallam, o jaɓataano waɗugol ɗun. Idan, ko ɗun si Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tafsir kalimatu tawhid e ko wonaa ɗun, tafsir Islam, ɓe waɗi ihtimamu moolanaaɗo e ngol ɗoo laawol, e ndee ɗoo lowre. Kono non fatin ɗun ɗoo faamaaki, haray ella on hino ton. Fatin on tii faamaali haqiiqa Lislaamu on, o waawataa laɓɓinande Allah subhanahu, o waawataa addude Lislaamu awa haqiiqaajo on. Faamugol ma ma'anaa Lislaamu on e addugol ma Lislaamu haqiiqaajo on no yowondiri. Idan, ko ɗun si ɓe addi ɗoo baabu tafsiril Islam. Ɓe addanaali hoore maɓɓe tafsir hoore maɓɓe, bal ɓe addi aayeeje Alqur'aana, ɓe addi maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko wi'etee kon Lislaam. Naam, no jeyaa e muuɗun oo ɗoo aaya ka surat Al Imran, "فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني." Si ɓe wenjii ma e ko wonɗaa e muuɗun ɗoo, wi'u, "Min mi jebbilii ngoo ɗoo yeeso an wonande Allah subhanahu wa ta'ala." Idan, ndaaru fiqhu Cheikh Muhammad on, daa'iman dambugal ngal kañum may aaya on. "فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني." Wi'u min mi, awa si ɓe wenjii ma e ko wonɗaa, artawtaa men e ɗii sanamuuji, artawtaa men e oo ɗoo meere mo men woni e muuɗun. Wi'u la. Min ko Lislaamu mi woni e muuɗun, Lislaamu an on hino yamiri lan yo mi jebbilano Allah subhanahu wa ta'ala, mi waɗan mo dewal ngal kanko, naa goɗɗun goo. Idan e jaka al-Islam, si en ndaari aaya on ɗoo, huwa al-istislamu lillah. فقل أسلمت وجهي لله. E jaka lislaamu on ko jebbilanagol Allahu subhanahu wa ta'ala. Jebbilanoo mo honto? في ربوبيته، في أسمائه وصفاته، وفي ألوهيته. فعل أوامره واجتناب نواهيه, waɗugol yamiroore makko nden, e rento haɗanle makko ɗen kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Kon ɗoo woni lislaam. إذن فقل أسلمت وجهي لله. Ko yeeso ngon woni ko yewtaa ɗoo, kono denndaangal tere ɗen hino naatori nder ton ka. Ndee ɗoo ɓernde, si ɗee ɗoo juuɗe maaɗa, ɗe memaali ko innetee kon shirku maa ɗum ɗon ɗoo, tawi ɓernde nden no fiɓi ɗum, nafay. Idan, waawataa nafude neɗɗanke on. Oo ɗoo aaya, wajhu, yani mahallu shahid on, فقل أسلمت وجهي لله. Na'am, munasabat dambugal ngal, باب تفسير الإسلام, e aaya on, ظاهر جدا. Na'am, الإسلام، تفسير الإسلام هو الاستسلام لله. Ko jebbilanagol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko honde neɗɗanke on wi'etee o jebbilike? Ko so waɗi ko jooma makko yamiri kon, o renti ko jooma makko haɗi kon ka? Ko fewndo on sa wi'etee o jebbilike. Sinaa ɗum hara wi'etaake ko o jebbiliiɗo. Na'am. Ɓawto ɗum ɓe jantani en, sen faami aaya on kañum e yerondirgol dambugal ngal. Ɓe jantani en oo ɗoo hadiis, أركان الإسلام. Wondema tugal arnangal, تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. تفسير الإسلام. E jaka, ko maa on tigi seedoo alaa mo no rewe e goonga. Na'am, sinaa Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad ko nelaaɗo makko, ko jiyaaɗo makko. Ko ɗum ɗoo woni, idan, ko innetee kon al-Islam. Si tawii woni goɗɗo addi ɗee tugaale ɗoo jowi, وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت، إن استطعت إليه سبيلا. A accii ɗon tugalal aranal ngal, ngal ɗon laaɓaali. Haray a addi ko innetee kon lislaam. Haray a addaali ko innetee kon lislaam. Idan, himmirgol tugalal aranal ngal tawa laaɓondira ngal e Allah subhanahu wa ta'ala, fewndo on say non haray a addi ko innetee kon lislaam. Idan, lislaamu on e jaka ko seedagol wondema alaa mo no rewee e goonga, waɗa ko konngol ngol tindini kon, e ko konngol ngol yerondiri kon, iwtira ɓaawo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. E jaka lislaamu on هو الإخلاص والمتابعة. اختصارا شديدا. Yani, wi'ugol wondema lislaamu on هو الإخلاص والمتابعة. Lislaamu on ko ɗum ɗon, تفسير الإسلام. Laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala dewal ngal, iwtira ɓaawo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. En faami munasabat hadis Abdullah ibn Umar on ka, kañum e dambugal ngal. Na'am, mo faamaali on, no waawi waɗde maande on say ɗumannoyo. Kono non himme ɗen fow ɗo faandude nden ko si tawi woni faamike. Naam. Ɓawto ɗum, oo ɗoo hadiis mo ɓe jantani en ɗoo, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Tayyib, ɓe firtani en ɗoo ke kam Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko innetee kon al-Islam. Al-Muslim, kañum ma e al-Islam. Al-Muslimu, julɗo on, ɓawto nden annde kon woni lislaam, jooni non julɗo on, sifitorɗo lislaamu ɗaɓɓaaɗo on, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ko innetee kon julɗo, ko on hisinɗo julɓe ɓen ɗenngal muuɗum ngal, ño'ataa ɓe, yennataa ɓe, waddindirtaa ɓe e goɗɗo. Ko ɗo innetee julɗo on. Kanko ko jebbiliiɗo. Ɗenngal makko ngal hino jebbilanii yamiroore Allah subhanahu wa ta'ala nden. Ko yamiroore Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kon, ko ɗum o watta, ngal watta. Ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi kon, ɗenngal ngal watta ɗum. Idan ɗenngal ngal en anndi wondema ko maa ngal hisina yimɓe ɓe, ngal hisa e yimɓe ɓen, immorde e ñoore e baddi, kañum ma e ko wonaa ɗum ɗon. Wowlugol konnguɗi ɗi tawata ɗi haanaaka yewteede. ويده, e junngo on tigi ngon kadi. Yani junngo on tigi ngon ƴettataa ngo piya goɗɗo, maa ƴettataa ngo wona sababu, na'am, fii lorrugol neɗɗanke. Ko ɗo innetee julɗo. Si tawi woni en ndaari, njelo woni ko hisini ɗenɗe mun e yimɓe, maa ɗum juuɗe mun e yimɓe. Na'am, taa sikku ko innetee kon الجرح والتعديل, Naam, yewtugol nunɗuɓe e yimɓe ɓe nunɗaa, yewtugol yimɓe shirku, kañum ma yimɓe bidaa, taa sikku wondema ɗum ɗon kay no naatodi nder ɗon la. Neɗɗanke shirku e neɗɗanke bidaa, o jogaa ko wiyetee kon karaama, o jogaa ko wiyetee kon teddungal hay mere, sina ñande o iwi e bidaa e shirku mo woni e muɗum on. Naam. Ɓawto ɗum, ɓe jantani en oɗo hadis, ko ɗum woni Baz bun Hakim an abihi an jaddihi annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi'i wondema l'islaamu on, an yuslima qalbuka lillah, an yuslima qalbuka lillah. Tayyib, ndaaru ɗo ko ɓernde nden, ɗaa ko ɗenngal ngal, kañum ma e junngo ngon. Hadis on ko thabit, hadis Bahz bun Hakimin, an abihi an jaddihi, ko hadis on ko hasan, ko tabutuɗo. Jooni non, an yuslima qalbuka lillah. Nde ɓernde ma, yo taw hinde jebbirani Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗon wiyetee l'islam, tafsir l'islam. E jaka ɓernde nden, si nde hisana Allah subhanahu wa ta'ala, shirku no ton, telen ka du'a, noddete ko na Allah subhanahu wa ta'ala, faabinote ko na Allah subhanahu wa ta'ala, wallinote ko na Allah subhanahu wa ta'ala, hirsante ko na Allah subhanahu wa ta'ala. Haray lislaamu heɓike? Haray lislaamu heɓaaki. Idan firtangol en lislaamu on, wondema an yuslima qalbuka lillah. Wa an tuwalliya wajhaka ila Allah. E ngoo ɗoo yeeso maa nde hewtata Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗon kañum ma e aaya on, faqul aslamtu wajhiya lillah. Yerondiraali? No yerondiri, hino feppi. Na'am, ko ɗum si wi'ɗen hanki wondema dar'u ta'arud, na'am, bayna an-nusus. Yani nususuuji ɗin woni ko wahyayni, Alqur'aan kañum e sunna piyondirta, piyondirta. Na'am. Idan holli en wondema, oo ɗoo lislaam an yuslima qalbaka lillah, wa an tuwalliya wajhaka ila Allah. Ko ɗum ɗon ete lislaam. Jogiiɗo ko wiyetee ko lislaam tawata o shirkay. Jogiiɗo ko wiyetee ko lislaam tawata waɗay bida. Kono e lislaamu no? Kono e lislaamu no? Idan laa lislaamu ɗaɓɓaaɗo on non. Ko ɗum si ɓe addani en wondema ta baabu tafsiri lislaam. Fii jaman anndu kono woni lislaam. Hannde sa nodditi ɗo goɗɗo bayaana ma ɗum yewtere, fii yewtugol mo kono woni lislaam. Ina men anndi ko lislaam, ko e lislaam woni ko men jibina. Tayyib. Ko e lislaam woni ko jibina ɗon, kono addii ɗon tafsiru ma'ana lislaam selluɗo on. Ɓawto nde addude lislaam ma'ana selluɗo on, ndaaraa si tawi woni hiɗa, ko e mum woni ko tooliɗaa. E sa deppiti. Sa tooli e sa deppiti. Almuhim, wa an tusalliya as-salata al-maktuba, wa tuaddiya az-zaka al-mafruda. Idan, ko ɗum ɗo woni ko wiyetee kon al-Islam. Ɓe addaali ɗo konngol maɓɓe hay e nokku fii firtangol al-Islam ka, khilal an-nusus. Nususuuji ɗi woni ko ɓe sappani en ko wiyetee kon al-Islam. Tawata jaɓataa ko wiyetee kon pooɗondiral. Anndi si ko haala ma adduɗaa ma ɗum goɗɗum goo, ɓen nay ko haala madarasa, ko haala wahabiya, ko haala ɗum ɗo e nano e ñaamo. Kono hino ɗo aaya on ko sorta Ali Imran. Hino ɗo hadis Abdullah ibn radiyallahu anhuma. Hino ɗo hadis Abi Hurayra on ka Sahih Muslim. Hino ɗo hadis Bahz bun Hakim an abi an jaddihi. An yuslima qalbuka lillah. Ya sikkude qalbuka ɗo ko fii ñoore ma ɗum baddi ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko yo huyre nden hisu telen haqqe Allah subhanahu wa ta'ala on. Jaɓataa ko wiyetee kon pooɗondiral. Ko ɗum nusuusuuji ɗin, la siyama e yimɓe bida, yimɓe kona ɗum, ndaaru nusuusuuji ka Alqur'aan wahyay. Gerda e maɓɓe e ɗum ɗo, ɓanginanaa ɓe ɗum ɗo. Ɓawto ɗum si ɓe ɗurnike, Allah subhanahu wa ta'ala huwondira e maɓɓe. Naam. Wa an Abi Qilaba al-Jarmiyu, an Amr ibn Abasa, an rajulin min ahli Sham, an abihi annahu sa'ala Rasul sallam, mal Islam? Qala an tuslima qalbaka lillahi ta'ala. Oo ɗoo gorko o lanndo Nelaaɗo sallam wondema ko no innetee lislaam. Tayyib, a yii nokku woo ko Jibril arno lanndi Nelaaɗo sallam, ɓe jaabii ɗum. A yii sikkude piyondiral no e muɗum, piyondiral fus si alaa e muɗum. An tuslima qalbaka lillah. Yani ko maana honno? Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah, maana mun ko honno? Ko jebbilanagol Allah subhanahu wa ta'ala, waɗana mo dewal ngal ka. Idan an tuslima qalbaka lillah. Ko ɗum ɗon woni aranun ɗum non. Wa yaslama al muslimuna min lisanika wa yadika. Julɓe ɓen ɓe hisa Ko ɗum woni e ɗenngal maa ngal, kañum e junngo maa ngon. Qaala, ayyul Islam afdal? Qaala, al iman. A janndi, kono e Lislaam ɓuri moƴƴude, al iman, gomɗinal ngal. Gomɗinal ngal. Tayyib. Qaala, wa mal iman? Qaala, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al mawt. Naam, haa ka ɗum ɗon, haa ka ɗum ɗon hattoyto. Idan, oo ɗoo, e ngal ɗoo dambugal, ko ɗum ɗoo tafsir al Islam woni en e yewtude fii muuɗum. Naam. Ngal ɗoo dambugal, ko ɗum woni dambugal baabu tafsir Islam, kañum e ngal ɗoo dambugal no yerondiri, ko huunde wootere, ko ɗum si ɓe addi ɗoo, ɓe waɗanaali unwaan sinaa oo ɗoo aaya, "Wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu." Idan, Islaamu on, ɗoo hino feeñi. O hadith mo ɓe janti ɗoo fii mun ka Musnad Imam Ahmad, Cheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ko ɗum woni ka Da'ifu Targhib, Imam Al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala, maaki wondema hadith on ko lowɗo. Kono almuhim, ɗi, o aaya Alqur'aana, kañum e ko hedditi ko ari ɓaawo ɗoo kon fof ɓanginani en wondema oo ɗoo Lislaam, tafsir ma'ana makko on e haqiiqa, na'am, hino feeñi. Na'am. La'allana hada zahir. Nastamir. Jooni jokkiten ma arowo ɗon, inchallah. Babu wujubi al-istighna'i bi mutaba'atihi an kulli ma siwa. Naam, en waawi jokkude ngal dambugal arowal ɗo. Ɗi dambugal ɗo. Naam. قال المؤلف رحمه الله تعالى وغفر له: باب وجوب الاستغناء بمتابعته صلى الله عليه وسلم عن كل ما سواه. باب وجوب الاستغناء بمتابعته صلى الله عليه وسلم عن كل ما سواه. نعم. باب وجوب الاستغناء بمتابعته صلى الله عليه وسلم عن كل ما سواه. Ɓawto nde ɓe jantanaade en fadl al-Islam, ɓe jantani en bab ad-dukhul fil Islam, ɓe jantani en bab tafsir al-Islam. Na'am, hiɓe jantanaade en ɓawto ɗun qismu tammo mo jantinoɗen on. E wi'no deftere nden no fecciti pecce jelu? Pecce tati. Feccere aranere nden, bayan fadl al Islam. Feccere ɗimmere nden, tafsirul Islam. Feccere tammere nden, fil Islam. Idan ɓangingol ella yimɓe ɓen telen kal Islam. Idan ko feccere tammere nden ɓe woni e soggan nden ɗo haa deftere nden nde yaltoya. Hollugol ma halaluuji ɗin, ellaaji ɗin telen kal Islam. Idan, Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, naameere ɓe inni ɓe mujaddid al asr. Mujaddid. Idan, ɓee ɗoo en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo yawtan ɓe, o yaafoo ɓe, arsika en e maɓɓe jannatul firdaus. Yen hatonjinni e siga ɓee ɗoo guluuji, guluuji e jamaanu meɗen. Guluuji. Naam. Baabu wujubil istighna'i bi mutaba'atihi sallallahu alayhi wa sallam an kulli ma siwa. Dambugal ngal no yewta en waɗɗagol yondinorgol iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gaa e kala huunde ko wonaa maɓɓe. Machallah, unwaan mo tawata. Wa qawlillahi ta'ala, Allahu towɗon o wi'i, "Wa nazzalna", min jippini, "alayka", e dow maaɗa, Muhammad, "alkitaaba", deftere nden, "tibyaanan", ko moftunde, "li kulli shay'in", kala huunde. Wa rawa an-Nasa'iyyu wa ghayruhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu ra'a fi yadi Umar ibn al-Khattab waraqatan min at-Tawrah. Wondema himo jogii e kaydi hun ka, e ɗerol iwngol ka Tawreet. Fa qaala, Nabi sallam maaki, "Amutahawwikuuna, e ko a wembiiɗo, yabna al-Khattab, ko an yo Umar? Laqad ji'tukum biha, gomɗii mi addanii on بيضاء نقية. Ko rawni, ko jalbi sal laaɓi poy. لو كان موسى حيا, hara Muusaa hino wuurunoo, واتبعتموه, jokkuɗon mo, وتركتموني, accuɗon lan, ضللتم, haray on majji. وفي رواية, arii e riwaaya goo, لو كان موسى حيا, hara Muusaa hino wuurunoo, ما وسعه, yaajantaano mo, haananaano mo, إلا اتباعي, sinaa jokkugol lan. فقال عمر, Umar wi'i, رضيت بالله ربا. Mi weltorii Allah subhanahu wa ta'ala jeyɗo. وبالإسلام دينا, diina Lislaamu kadi diina. وبمحمد, mi weltorii Muhammad kadi نبيا, annabaajo. باب ما جاء في الخروج عن دعوى الإسلام. Dambugal ko ari fii yaltugol gaa e noddaandu Lislaamu ndun. وقوله تعالى: هو سماكم المسلمين, ko kanko woni ko wi'i on jebbiliiɓe, من قبل, ko atti, وفي هذا, e ɗun ɗoo. عن الحارث الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: آمركم بخمس, hilan yamira on piiji jowi. الله أمرني بهن, ko Allahu woni ko yamiri lan ɗi. Aranun ɗun السمع, ko nanugol, والطاعة, ɗofto. والجهاد, e waɗugol jihaad. والهجرة, kañum ma e waɗugol hijra. والجماعة, kañum ma e jamaa on, wonnugol e jamaa on. فإنه من خالف الجماعة, kala on lunndiiɗo jamaa on, قيد شبر, ko fotata e cuɓal. فقد خلع, haray o sorti, ربقة الإسلام, ko ɗun woni ɗe ɓoggol Lislaam, من عنقه, e daande makko, إلا أن يرجع, sinaa hara o rutti. ومن دعا بدعوى الجاهلية, kala on noddaandu jaahiliyankooɓe ɓen, فإنه, no kanko, من جثى جهنم, ko o, yaani, teewu jahannama, le yiite jahannama. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, yaani جثى جهنم, jiccoytooɗo jahannam. فقال رجل: يا رسول الله, ka yo Nelaaɗo Allah, وإن صلى, hay so juuli, وصام, o hoori? قال, ɓe maaki, وإن صلى وصام, hay so juuli o hoori. فادعوا, noddire, بدعوى الله, noddaandu Allahu, الذي, ndun, سماكم, ndu o wi'i on, المسلمين, julɓe ɓen, المؤمنين, gomɗinɓe ɓen, عباد الله, onon jiyaaɓe Allah. نعم. رواه أحمد والترمذي وقال حسن صحيح. وفي الصحيح: من فارق الجماعة, kala on sertuɗo e jamaa goongaajo on, قيد شبر, ko fotata e cuɓal, فمات, o maayi, فميتته جاهلية, haray mayde makko nden, o maayi wa sinaa e Lislaam woni ko o jeyaa e muɗum. وفيه, arii kadi Nelaaɗo sallam ɓe maaki, أبدعوى الجاهلية, e ko noddaandu jaahiliyankooru, e woni ko noddindirton hakkunde mon, وأنا من بين أظهركم, miɗo hakkunde mooɗon. وقال أبو العباس, Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya ɓe maaki, كل ما خرج, kala ko yalti, عن دعوى الإسلام, gaa e noddaandu Lislaamu ndun, والقرآن, kañum ma e Alqur'aana on, من نسب, immorde e dambe, أو بلد, maa ɗun leydi, أو جنس, maa ɗun ko ɗun woni gorol, maa ɗun leydi, naam, أو مذهب, maa ɗun e madhabu, أو طريقة, maa ɗun laawol, فهو من غذاء الجاهلية. Ɗun ɗoo ko poopalle jaahiliyanko. بل لما اختصم, wurin tuma nde e yeddondirnoo مهاجري, ko ɗun woni iwɗo Makka, وأنصاري, e tawaaɗo Madiina. فقال المهاجري, haajiriyankoojo on o wi'i, يا للمهاجري, na Ansaari o wi'i, يا للمهاجري, ko an yo ferɗo, ko an yo, onon yo ferɓe, يا للمهاجرين, ko onon yo ferɓe. فقال الأنصاري: يا للأنصار, ko ela يا للأنصار, ko onon yo Ansaariyankooɓe. قال صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Allahu on ɓe maaki, أبدعوى الجاهلية, e ko noddaandu jaahiliyanko, وأنا من بين أظهركم, miɗo hakkunde mooɗon, وغضب لذلك, Nelaaɗo sallam monori sabu ɗun, غضبا شديدا, monannde tiiɗunde. Naam. Ɗoo ko dambugal goo kadi, Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, woni en e soggande, woni en e yewtude dambugal moolanaangal. Tuma nde e yimɓe ɓe ronkunoo qirragol fadlul Islam, ɓural Lislaamu ngal, ɗun ɗon ko go'o. tuma nde ɓe ronkunoo naatugol e lislaamu on, ɗun ɗon ko ɗiɗi. Tuma nde ɓe ronkunoo faamude maanaa islaamu on, ɗun ɗon ko tati. Ka ɗun ɗoo fow heɓii woo, ko honno woni ko hikkotoo ɗon? Ko honno woni ko hikkotoo ɗon? Naam. Majjere. Idan, ellaaji woni ko hikkotoo ɗon. Feere alaa, feccere feere alaa. Feccere feere alaa, ko ellaaji woni ko hikkotoo ɗon. Ko ɗin ellaaji non ɓe woni e soggande en. Ɓe soggiraali ɗi fii humputugol en ɗi tun. Ko fii honɗun? Araftu sharra la li sharri, walakin idan ko ɓe sappantoo en ɗii ɗoo ko fii yerrento e majji ka. Ɓe yerrento e majji. Idan mo wi'ii ma hannde jamaa on yaltay e problèmeji ɗi woni e muuɗun ɗin. Ɓe accitii siga ɗee ɗoo defte. Ɓe accitii janngugol. Ɗun ɗoo woni ko sunji jamaa on. Kala no haɓɓitii fewjay ka diina janngata. Kala no haɓɓitii kañun kadi nanata hino telen ɗoo janngata, jannata, ɗumannataako. Fewjantaa yimɓe ɓen ko nafata ɗon aduna kañun ma e laakhara. Ɓee ɗoo ɓe ndaaru, ɓe ɓangina yimɓe ɓen ko ɓe haani wonde e muuɗun kon. Ɓe ɓanginani jamaa on faljereeji ɗin, fii yo jamaa on rento e muuɗun ka. Fii jamaa on rento e muuɗun. Naam. Dambugal aranal ngal, baabu wujubil istighnaa'i bi mutaaba'atihi sallallahu alayhi wa sallam an kulli ma siwa. Dambugal himmungal. Tawata ɗun ɗoo no hatonjinni e muhaadaraaji, no hatonjinni e darsuuji, fii yo jamaa on yondinor ɗun ɗoo. Ko Muhammad bun Abdullahi addi kon. Naam. Jamaa on hay yondinora ɗun ɗoo. Jamaa on hay jebbilora ɗun ɗoo. Ɗun ɗoo no jeyaa e faljere. Faljere nden ko honɗun? Adamul istighnaa'i bima jaa bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hada khata ka mubin. Ɗoo kon faljere ɓanngunde. Goɗɗo neldii ma neldaari. Ndin neldaari ndi o neldu maa ɗon, min suu'il adab, no jeyaa e bongol needi, anngal yondinorgol e kon ko neldaɗaa ɗon, jaɓugol ɗun ɗon, yondinora ɗun ɗon. A jaɓaa ɗun ɗon, muññoɗaa e ɗun ɗon. Ko anngal needi, e hollugol anngal cippitaare e yondinaare. Baabu wujubil istighnaa'i bi mutaaba'atihi sallallahu alayhi wa sallam an kulli ma siwa. Dambugal no yewta ma fii waɗɗagol yondinorgol iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tertoo denndaangal ko wonaa maɓɓe kam Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ndaaru aaya Alqur'aana, kañum ma e hadiis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wonande jaɓoowo Alqur'aana e sunna, si yewtii mo, o jaɓay. Sinaa ɗuɗɗingol haala. Idan, en faamii ma'anaa dambugal ngal ka, baabu wujubil istighnaa'i bi mutaaba'atihi sallallahu alayhi wa sallam an kulli ma siwa. Idan, waɗɗagol, bal ko waajib. Naa manduub maa ɗun mustahab e ko wonaa ɗun ɗoo, ko waajib. Hino waɗɗii neɗɗanke on yondinorgol ɗun ɗoo. Kala on mo yondinoraali ɗun ɗoo, haray o maraa ko yonata mo. Kala ko o ɗaɓɓoy ko o ɓeydita ɗoo, haray ko meere, nafataa mo. Naam. Allahu akbar. Si Allah subhanahu wa ta'ala neemini goɗɗo ko wi'etee kon albasira, yi'ugol ko haanaa yi'eede kon, nana ko haanaa naneede kon, jaɓa ko haanaa jaɓeede kon, ko neema moolanaaɗo, i wallah. Ɓe addani en oo ɗoo aaya, hollugol en Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay." Min jippini e dow maaɗa Muhammad ndee ɗoo deftere. Tibyanan li kulli shay. Tibyanan on ɗoo, ɓe wi wondema kala ko hatonjinaa kono ɓattore Allah subhanahu wa ta'ala hino nder ton. Hino nder ton. Ahmadu Tijjaani e ko wonaa maɓɓe, e groupe maɓɓe e ko wonaa ɗum ɗoo, ɗum ɗoo kañum wi'i o waye. Men jaɓaali. Hino heddii goɗɗum ngo ka iwrata ko diininore, hara naa ko woni ton. Idan, oo ɗoo aaya mo ɓe dallinori ɗoo, Si tawii woni hiɗen gomɗini ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en kon, "Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay." Kala huunde hino nder ton, ko dinnorton, ko ɗaɓɓirton baraaji ka Allah subhanahu wa ta'ala on, ko konngol woni ko golle. Sen gomɗini ɗum, haray ko honɗum woni ko waɗɗii en? Naa yondinorgol ɗum ɗon? Ko yondinorgol ɗum ɗon. Sen ɗaɓɓoyi goɗɗum goo ko ɓattoren mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala en jaggiti. Naam. En yi'i ɗoo yerondirgol tarjama on, ko ɗum woni dambugal ngal, kañum may aaya on. No feeñi ka feeña? No feeñi. Idan, tibyanan li kulli shay. Kala huunde. Idan, ɓayno ka Alqur'aana ko yonata en, na'am, yondinoren ɗum ɗon, bal hino waɗɗii en yondinorgol ko woni Alqur'aana kañum ma e sunna. Ii, wallahi, hara ko woni ka Alqur'aana e sunna kon. A maraa feere taw hay waɗugol ɗum haa jooma maa inayi tigi tigi on, a timminii taw. Fii en ɗaɓɓanoyta goɗɗum goo kadi ɓaawo. Sikkude ko parcelle ji ni tanagol ɗo, tanoo ɗo, tanoo ɗo, tanoo ɗo, hara hay mere wata hay gollude. Wallingol ɗo, wallina ɗo, haa piri tooya kadi yeeyitay ko wonaa ɗum. Sikkude ko ɗum diina kan la. Naa ɗum. Idan, ɓe addani en oo ɗoo aaya. Ɓe addani en oo ɗoo aaya. Naam. Ii, wallahi, neɗɗanke mubtadi tooñaali sinaa wonkii muuɗum. Tooñaali sinaa wonkii muuɗum. No wi'irɗen non, no lislaamu on ronkanoo faamireede non, oo ɗoo aaya no dallinora e dambugal aranal ngal janngunoɗen ngal, fadlu al islam ka, waju hombo? Waju hombo? Naam. Fii timmugol diina kan. Idan fii timmugol diina kan. Ko waɗi non Allah subhanahu wa ta'ala jippini e Qur'aan on, no tibyanan li kulli shay. Yani, tawugol wondema kala ko hattonjinnuɗen e diina kan hino ka Alqur'aana ka sunna, ɗum ko ɓural moolnangal ka. Wi'ugol ma wondema kala ko hattonjinɗaa no ka nder pootiiru ɗo. Na ɓural non, wi'ugol ma yaa ɗaɓɓa nano kañum ma e ñaamo dow kañum ma e ley, na hara sonjike. Idan, oo ɗoo neɗɗanke bida, neɗɗanke wonɗo ɗaɓɓude goɗɗum ko ko wattora Allah subhanahu wa ta'ala, o tooñaali sinaa wonkii makko. Na'am. Ɓawto ɗum ɓe addani en oo ɗoo hadiis. Wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam iino Seydina Umar hino jogii ko ɗum woni ɗerun jeyaakun e Tawreeta. Seydina Umar. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe lanndii, ɓe maaki, "Amutahawwikuuna ya ibna al-Khattab?" Ene a wembi ngal lanndal ɗoo, ya sikkude ko fii ɗaɓɓugol jawaabu ɓe waɗiri ɗum ɗoo? Ɗaɓɓugol jawaabu ye? La. Ɓe wi'i, "Laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya." Mi addanii on ko laaɓi, ko henti e ko laaɓi. Puy. "Law kana Musa hayyan wattaba'tumuhu wa taraktumuni dalaltum." Si tawno Muusa hino wuuruno, on jokkii mo, on tertike lan, arayno on majji. Allahu akbar. Oo ɗoo batte no jogii fawaa'iduuji moolanaaɗi. Heƴataa e jonnde meɗen ɗoo, kono ko mahallu shaahid on. Mahallu shaahid on. Ɗawo ɗaɓɓiten taw munasabat yerondirgol dambugal ngal baabu wujubil istighnaa'i bi mutaba'atihi sallallahu alaihi wasallam an kulli ma siwa e hadis arɗo ko Sunan Nasa'i on. Naam. Honto no munasaba on? Honto no yerondiral ngal? Ka yerondira? La, Cheikh Mouhammad, ɓe addata ɗo tun hara yerondira. E sikkude na ƴettugol birkiire waɗande kadi hana ka waɗde. Na ko waɗugol paɗal nanal e ñaamal e ɗo yiltindira. La, abadan. Abadan. Naam. Naam. Ko Nelaaɗo maaka ɗo Umar, ɓe rentini mo kon ƴettugol goɗɗum goo ko wonaa ko woni kon Qur'aana. Naam, ƴettugol goɗɗum goo ko wonaa Alqur'aana. Non ko waju. Naam, waju ko kadi, naam. Ɗum ka ɓe inni ɗo, "Wa taraktumuni dalaltum." tawi on tertike lan jokkugol, iwtirgol ɓaawo an, bi maana haray on majji. Idan ɗon kadi no sappi ko wajhu wondema, ɗon kadi haray on majji. Wajhu goo kadi, wujuuji, awjuuji no ɗuuɗi. Naam. Ɗon kadi Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ɓe maaki ɗo, "Laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya." Naqiyya. Ɗon kadi ko wajhu. Yani yondinoree kon ko jalbi henti ɗon ko laaɓi ɗon. Naam. Nokka ɓe inni ɗo kay, "Law kana Musa hayyan wattaba'tumuhu wa taraktumuni dalaltum." Idan ɗon kadi ko wajhu goo. Wajhu goo. Idan hollugol en wondema ɗum ɗo yonii neɗɗanke, o asar ɗo yonii neɗɗanke mubtadi. Kono neɗɗanke mubtadi fuɗɗutuɗo ka diina, o renta yeeso makko, ko beleeɗe woni ko hikki yeeso. Ko ɗum si ɓe inni wondema Joomiraawo beleeɗe a huuwoto sonka haa ronka. Nanata. Nanata. Bal ko satala o piyete. Kanko man anndi ko haqiiqa woni e muuɗum. Ko ɗum neɗɗanke goonga a nanirtaa mo sonko, a nanirtaa mo yenno e hoyre ko wonaa ɗum, a nanirtaa mo ɗum. Allahu akbar. Idan en yii wajhu on munasibu jiddan ka zahir kadi ka no feeñi, no yerondiri kadi. Na'am. Idan, tambi arano mattotoɗen waɗugol on ɗo taho. Tambi mattotoɗen waɗugol on. Wondema Umar radiyallahu anhu, o ƴettira o ɗo kunɗo ɗirun e Tawreeta, istikhfafan lil Qur'an aw lis sunna. Abadan. La tazunnu hada. Wota sikku Umar radiyallahu anhu ƴettiri ɗerun Tawreeta ma ɗun ɗa, sabu foygintinnugol Alqur'aana kañum ma e sunna. La. Jaɓataa waɗugol ɗum. Ɓee ɗoo e moyendere tata sa lunndinoke hiɓe sortude kaafa kan itta leggal daande ngal. Ka si ɓe newnanaama. Ɓe foygintinata Alqur'aana kañum e sunna. Ɓe tawataake Nabi sallam e Allah subhanahu wa ta'ala foygintinte fii muuɗum. Ɗum ko aranun ɗum non. Ɗimmun ɗum, ɓe wi'i wondema ko sikkugol Seydina Umar ella fus si alaa e muuɗum ɗon kadi. Sikkugol ɓe ella fus si alaa e muuɗum. Faami ɗum? Ella fus si alaa e muuɗum. Naam. Tayyib. Ko ɗum si karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, jooni non, ɗum ɗo oɗo Tawreet no gasa kon ko woni ɗon fende kun ɗerun ɗon no gasa jillaaka, no gasa ko non jipporno, no gasa naa non jipporno, Allahu a'lam. Enen humpitaaki. Kono almuhim, accitooɓe Alqur'aana e Sunna jokka konnguɗi yimɓe. Tawata naa wahayu immorɗo ka sama, woni ko jilli woni jilla. Si ko on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko iino, ya sikkude ko ñaaɗangol mo nun tun, parce que wannotono. Naka sanaa ɗon tun no. Idan ɓe yiiri oo ɗoo ɗerun iw inna kon ko iwru kon ka asama o, jippii kon. Ɓe ñaaɗiri ni, ɓe monori ni. Jooni non ƴettuɓe defte falsafa, kutubul falsafa, defte philosophie. Maa ɗum konnguɗi alfuqara, yani suufiya, hooreeɓe maɓɓe. E ko wonaa ɗum ɗoo waɗi ɗum ɗon usuluuji diini no ɗum ɓatto ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Kono sikkuɗaa ɗum. Hannde enen sen yi'i ɗoo goɗɗo no jogii wirdu Tijjaani no ɗumannoo ɗum. Tawata neɗɗanke ɓernde maa baaridi, no ɓuuɓi, ya weltori ɗum. Bal si tawii wonii a yi'i goɗɗo no jogii nduuɗo wirdu Tijjaani, wi'i mo, "Amutahawwikun ya fulaan?" Ene an a wembi si accita Alqur'aana e Sunna. Kutubu, yani, Sahih Bukhari, du'aaji no ton. Sahih Muslim, e ko wonaa ɗum ɗoo, kutubul al-masanid, du'aaji no ton. A wembi si accita ɗi, ƴetta wirdu Tijjaani an, a wembi, ko ɗum nanngu ma. Oo ɗoo neɗɗanke ko wembiiɗo ni, i wallahi. Anndi mo wembike, o anndataa ko gera ka. Mo wembike, anndataa ko gera. Wembiiɗo. Idan, ɗum ɗoo tindini en wondema waɗɗagol en yondinorgol honɗum? Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addani en kon ka. Si tawii Umar bun al-Khattab, on wi'aaɗo wondema si rewii ɗoo seytaane ko gaa woni ko rewata, ngala laawol. Ngol laawol woni ko rewata. On o wi'aama wonde, o ñaaɗanaama, o wi'iraama ni. Seydina Umar na mokko ba e diina. Na mokoba? Idan, si khalifa nokkel kaari ñaaɗanaama, ɗum kadi no haani addude sonko. La ilaha illallah. Hollugol ma halaluuji ɗin wona, ɗoo ko ellaaji ɗin ka diina yimɓe ɓen wona e yewteede, Cheikh Muhammad wona e yewtude ɗum. Kala neɗɗanke mo yondinoraali ko Nelaaɗo sallam addani en kon, Alqur'aana kañum ma e sunna, on ɗon haray ko neɗɗanke wembiiɗo. Himo du'a wattande ila nden wembere makko ɗon, no iwra e mayre. O heɓa ka tawa e joom makko ka. Allahu akbar. Idan, ko ɗum ɗo. Ɓawto ɗum, "Laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya." No rawni, no laaɓi. Huunde rawnunde e huunde laaɓunde. Ndee ɗoo ayyay nde innaa ɗum ɗoo no tuuni. Allahu akbar. Ɓe mi'aki, "Law kana Musa hayyan wattaba'tumuhu wa taraktumuni dalaltum." Si tawi woni Muusa no wurno, o jokkii mo, hakkilan haray on majji. Hollii ma wondema aaƴiiɓe no jokki Muusa ɓen fewndo ɗoo, ko ɗum woni juifɓe ɓen. Ɓe foppu maɓɓe ko majjuɓe. Ko anndi ɓe jokkaali Muhammad ibn Abdullah. Foppu maɓɓe ko ooñiiɓe e laawol ngol. Ka, non faayida non heɓeten e hadiis on ka. Tayyib. Itti e sikki kan, ɓen iwtirɓe ɓaawo Iisa, e innuɓe hino iwtiri ɓaawo Iisa. Iisa no funnaange, ɓe hirnaange. Kamɓe anndi ko jokki. Na dow ɓaawo Iisa. Iisa dandoyte maɓɓe. Ɓe dandoto Iisa yawmal qiyaama. Naam. Allahu akbar. Wa fi riwaya, "Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i." Ko ɗoo hollata ma wondema wujubul istighna bi mutaba'ati sallam. Si tawno oo ɗoo annabaajo Allah subhanahu wa ta'ala no wurno Muusa alayhi salam, o iwtirtaano sinaa ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko honto neɗɗanke kan heɓi laawol ngol rewra ngol wata Allah subhanahu ngol laawol Nelaaɗo sallam? Tayyib. Ɓay Umar wowlanaama ɗum ɗoo, jawaabu on, ko honɗum woni ko wonnoo? Ko martaba makko on hino jippintinna, himo yawa, kaa ko honɗum woni ko, kon wonnoo réaction makko on kanko Umar, radiyallahu anhu? Hollugol makko diina wona. Na tumbu ma ɗum, ɗum ɗoo, ɗum ɗoo wona e muɗum. Neɗɗanke on so fallitaama e diina, wi faljere o fallitaama, himo haani jippitagol ka, himo haani jippitagol. Himo haani jippitagol. Aray mas'ala ko yondiri e janngugol ɗee defte ɓee ɗoo, defte yimɓe meere e ko wonaa ɗum ɗoo. Naam. Ko waɗi non, woɓɓe goo kadi ko ɗum ɗoo woni e dallinorde wondema janngugol ma, si neɗɗanke rentinaama e deftere, deftere kaari ɗo janngataake. Ko fii honno? Ɓe wi'i jooni non Umar ƴetti ko ɗum woni ɗerol iwrungol ka Tawreeta. Tata ko Tawreeta ɗum ɗon wi'a e muɗum. Jooni non karamokoojo sunna, no gasa ɓe faljere, a inna, ko ni innata deftere on ta jannge. Ya subhanallah. Ya subhanallah. Yalli ɗum taw ko dambugal gootal wona e yewteede fii muɗum ɗo. Na dambugal gootal. Idan, fa qala Umar, jaababu ye Umar on ni ndaaru. Raditu billahi rabban. Mi weltori Allah subhanahu wa ta'ala jeyɗo. Wa bil islami diinan wa bi Muhammadin nabiyya. Lande ɗen ka qaburu ni, usulu salata. Raditu billahi rabban. Mi weltori Allah subhanahu wa ta'ala jeyɗo. Telen honto? Telen honto? Munasaba jaababu ye Umar on kañum ma e wujubul istighna bi mutaba'ati sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Ko neeminiri mo wondema e nulugol mo, nulugol Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ko ɓanngana mo diina. Tayyib, raditu billahi rabban. Mi weltori Allah subhanahu wa ta'ala jeyɗo. Ma'ana muɗum, ɓay tun woni ko kanko woni ko nelma, o ɗo wahay kanko woni ko mi halfi ma, ya yottin amen. Mi weltori ɗum ɗon. Mi weltori ɗum ɗon. Tayyib. Wa bil islami diinan. Maana, ɗum ɗon munasaba, aya on kañum e hadis on kañum e dammugal ngal. Naam. Wonno bil islami diinan, tawde non ko innugol wondema ko lislaamu on woni diina maɓɓe kan, yani na ko ɗum ko ɓe ɗumanni ɗon fii ka Tawreeta. Idan, kala ko tawata lislaamu on hino qirri wondema ko ɗum ɗo woni haqiiqa, mi weltorii ɗum ɗo. Wa bi Muhammadin nabiyya. No zahir jiddan, wa bi Muhammadin nabiyya. E dambugal ngal. Naam, Ahmad. E tawde ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni annabaajo maɓɓe on, ko Allah on kadi neli ɓe. Naam. Nelaaɗo on rentini ɓe. Wa bi Muhammadin nabiyya. Ma, naam, Ibrahim. Barakallahu fiik. Wonde ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on ko mi jokkata. Naam. Wonaa ko fuɗɗitaa kon. Idan, wa bi Muhammadin nabiyya. Raditu on ɗo, raditu on no billahi rabban, raditu bil islami diinan, raditu bi Muhammadin nabiyya. Yani, ɗo yo filli fillin ne raditu on no naator nder ton fof. Faami maana on? Naam. Naam, Mahmoud, عندك شيء؟ Naam, wa bi Muhammadin nabiyya. Ɗo kadi ko zahir jiddan. عندك زيادة؟ Naam. Wondema ɗon kamɓe Umar ko ɓe inni ɗon wa bi Muhammadin nabiyya. Yani ko Muhammad woni nelaaɗo maɓɓe na oɗa annabaajo. Naam. Muusa fii hunde ɗum ko ɓe ɗumanni ɗon. Naam. Idan wa bi Muhammadin nabiyya. Wondema alaa hay e gooto mo mi jokka sinaa Muhammad ibn Abdullah. Kanko woni annabaajo am. Ɗum ɗo hollaali wondema na ko riiwugol gomɗingol hedditiiɓe ɓen ka. Yaa gomɗinaali annabaajo gooto, arani wasa gomɗinaali hedditiiɓe ɓen fof. Tayyib. Idan, oo ɗoo aaya, kañum may oo ɗoo maaka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yonaali en fii yondinorgol Alqur'aana kañum may sunna. Yonaali en? Yonii en ket. E ko naa ɗum ɗoo dalillaaji, dalillaaji, dalillaaji arɗi ko e ko yoniri e ngal ɗoo dambugal. Naam. Ya. Tayyib. Ɓawto ɗum, ɓawto ɗum. Idan, ngal ɗoo dambugal faamike ka, baabu wujubil istighna bi mutaba'ati sallallahu alaihi wasallam, an kulli ma siwa. Idan, ɗo o hay si tawi woni leggal daande ngal ittete, yondinor ɗum ɗo. Ka, i wallahi min a'zami ni'am, neema ɓurɗo mawnude, tawata an ko ɗum ɗo woni ko yondinorta. Ngal ma fof yo añe. Ngal ma fof yo waɗe accitere. Kono yo taw ko oo ɗoo addan maa kon ko ɗum woni ko yondinorta, ɓeydata, ɗuytata. Ka, ko ɗum ɗoo woni ko buy faɗi. Memminte ton ka gorol e ka deyol ton, fii peeraaji e dennabooji e jokkere en ɗanji ko wonaa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Ɗaɓɓa goɗɗum ngo ko dewta ko Muhammad bin Abdullahi addi ko, yiwata yondinorde ɗum ɗa. Kala mo naɓidata, si tawi o yondinoray ko Muhammad bin Abdullahi addi kon, naɓudu e makko, yondidoron e ɗum ɗon. Tawi ko si tawno yonataano, inne yen ɗaɓɓu goɗɗo ngo kadi ka. Est-ce que ko dépense ni? Sakko en na ɓeydi tawi ma ɗum, e ma fiya ɗum ɗon, ɗum la. Ñande o wi'no, "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Timmi, tes ko ma yondinoren ɗum ɗon. Yondinoren ɗum ɗon. Naam. Ɓawto ɗum, ɓeddan en ɗo kadi dambugal, gani ngal ɗon, fotoɗen seeɗa. Baabu ma jaa fil khuruji an da'wa al islam. Idan dambugal arnal ngal halal on, ella on ko honto? Ɓay ni itannde ma ɗo naɓi yeeso haa ka yaltoy ton ko ellaaji. Ella on ko honɗum? Naam. Anngal yondinorgol jokkugol Nelaaɗo. Anngal yondinorgol ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addi ko ɗum ko ella. Enen ɗo en qirri ko ella ka en qirraaki. I wallahi ko ella. I wallahi ko ellaaji. I wallahi ko nawnaare moolanaande. Nawnaare o corona e ko wonaa ɗum ara ɗo tawta jamaa on fof, aduna on fof no wordo wardaare, no yewta fii muɗum ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jamaa on no ronki yondinirgol ko Muhammadu bin Abdullahi addi kon, tawata ko ɗum ɗon woni ko maapini jamaa on fii cellal mum, fii hiwgol cellal muɗum. Amma ɗum ɗo kan janno waali talli hay meere. Aéroport araaka e fermeede fii goɗɗo no faala naatde ton mo yondinoraali ko Muhammadu bin Abdullahi addi ko. Ɓay corona no faala, no ɓe taƴini naatay, ɓe fee ɓe tawi aéroport ji ɗin ferme. Wallahul musta'an, wallahul musta'an. Naam, baabu ma jaa fil khuruji an da'wa al islam. Dambugal arngal hino yewta en fii yaltugol gaa e noddaandu Lislaam ɗo. Yani ngal ɗoo dambugal ko rentingol en gaa e yaltugol e noddaandu Lislaamu ndun. Noddaandu Lislaamu ndun noddiri jamaa on, wi'i jamaa on, si tawi woni goɗɗo arii noddii ndun ɗon noddaandu, maa nodditike ndun ɗon noddaandu, dambugal ngal no rentina en ɗun. En yi'ay cenɗe muuɗun e laawi muuɗun. Wa qawlihi ta'ala, "Huwa sammaakumul muslimina min qablu wa fi hadha." Na'am. Huwa, damir on ɗo'o, hino lurra. Woɓɓe wi'i huwa on ɗoo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe wi'i huwa on ɗoo ko Ibrahima alayhi salam. Ka surat Hajj, no anndirɗen non soggande aayeeje ɗen. "Huwa sammaakumul muslimin." Wi'i ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko wi'i on julɓe. Woɓɓe goo wi'i ko Ibrahima woni ko wi'i on julɓe. Ɓe wi'i wondema, on Cheikh Souleymane hafidahullahu ta'ala, taaliga maɓɓe o ɗuma ɗo. Naam, ko ɗum woni Fadlul Al-Islam. Alhamdulillah, ɗi darsuji maɓɓe ko woni Fadlul Islam, Nawaa'idul Islam e ko nani ɗo. Alhamdulillah, min timmini e juuɗe maɓɓe ɗee ɗoo defte. Sharhu mo tawata sawtiyaaji ɗi no wooda ka internet. Sawtiyaaji ɗi no wooda. Fadlul Islam, Nawaa'idul Islam, e durusuuji maɓɓe ɗin ka mawqi maɓɓe. A naati a yeeɗi ton. Almuhim, ɓe maaki wondema huwa on ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓawto nde ɓe addude ɗi ɗino wi'ugol huwa on ɗoo ko Ibrahim e Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe wi'i piyondira. Allah subhanahu wa ta'ala kañum woni ko wi'i en ko en julɓe. Ɓawto ɗum Ibrahim alayhi salam ari, o heeɗintinni innde nden. Faami? Naam. Piyondira. Idan Allah subhanahu wa ta'ala woni ko wi'i en ko en julɓe. Ɓawto Ibrahim alayhi salam o nelaama o ari, kan kadi o heeɗintinni. Piyondira. Ka? Piyondira. "Huwa sammaakumul muslimin." Kanko woni ko wi'i on ko on julɓe. "Min qablu wa fi hada." Cheikh Abdourazak kadi hafidahullahu ta'ala, kanko kadi ko ɗum ɗo. Cheikh Abdourazak, defte Cheikh Mouhamadou Abdou Wahhab ɗen, ɗe julɗe fof majje, ɓe sharhi. Hollugol ma himme, kañum e ndaargol ko wata nafude umma on kon tagoore nden. Ɓe jogii rihilaaji kono, amma programme maɓɓe on, si tawi woni a waɗi mutaaba, a yotiri ɓaawo maɓɓe, a nafitoray ɓe. Idan, "Huwa sammaakumul muslimina min qablu wa fi hada." Min qablu on, yani law ka arande, wa fi hada, ɓe wi'i e ɗum ɗoo kadi, yani Ibrahima alayhi salam ari, o wi'i on ɗum ɗoo. Kon julɓe. Tayyib. Holli en wondema si goɗɗo ari addi ɗoo inɗe ɗe jeyaaka ka Lislaamu ko wonaa julɓe, hara ndun noddaandu ɗon ndu ƴonti ƴettante? Ndu ƴettantaake. Tayyib. Idan ko en no ardoyta non, Ibnu Qayyim rahimahullah ɓe maaki yimɓe ɓen ko anndanoo, tawi ko ruttugol suufiya. Ruttugol suufiya. Wondema ko anndanoo ko muslim, kañum ma e mu'min. Muslim kañum ma e mu'min. Aroyay inɗe aroyɗe ɓaawo ɗon, ko yowndiri ahlul sunna, ahlul hadith, ahlul athar, salafi, e ko wonaa ɗum, ɗen inɗe. Haɓe ko kadi inɗe ɗen kadi ko inɗe bidaa non. Alhim ɗum ɗon ko anngal anndugol alhaaliiji ɗin ko woni nder ton. Idan en faami aaya on kañum ma e munasaba aaya on, yerondiral aaya on kañum ma e dambugal ngal ka. Na? Hada muhimmu jiddan. Cheikh Muhammad defte maɓɓe ɗen ko ma annda dambugal ngal kañum ma e yerondirande aaya on. Sa heɓi on fiqu ɗon, hara ɓe fokkitande. Naam. Anil Harith al-Ash'ari radiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qaal, "Amurukum bi khamsin." Ko hadis juutuɗo ni. Hadis juutuɗo ni. Naam, kono ko mahallu shahid woni ko ɓe ƴetti ɗo. "Amurukum bi khamsin, Allahu amarani bihinna." Lan yamira on piiji jowi, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yamiri lan ɗi. Naam. As-sam'i wa ta'a, nanugol ɗofto. Babu sam'i wa ta'a. Ma ɗum woni e sonkinde hannde. Awa. Naam. Idan Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni o yamira yo yamir ɗum kanko kadi. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala yamir ɗum ɗo. Ɓawto ɗum wal jihad, kañum e jihad. wal hijra, kañum e hijra, wal jamaa, e wondugol e jamaa goongaajo on. Ɗiɗo piiji jelu. As-sam'i, wa ta'a, wal jihad, wal hijra, wal jamaa. Piiji joyi. Tayyib. Ɗiɗo fof majji no jogii maana yaajuɗo, as-sam'i wa ta'a, jondeeji buy waɗaama ko ndiri e muɗum, wal jihad. Kañum ma e jihad, jihaadi hombo? Jihaadi mo tawata ko shar'i. Haa jihaadi mo Ben Laden en e Daesh en e ko ɓeeɗo Boko Haram en. Nan, e woni e sincude jamaa ko kella. Wal jihad, kañum ma e jihad. Hollugol ma wondema, innugol karamokooɓe Sawdiiɓe ɓe kipaa fii jihaadi, ɓe alaa yewde fii jihaadi e konaa ɗum ɗo, ɗum ɗo. Kadib. Fenaande. Defte no winndeede fii muuɗum, duruusuuji no waɗeede fii muuɗum. Hen ko fenaande. Ɓe kippi fii muuɗum. Sheikh Ubayd, hafidahullahu ta'ala, Kitaabul Jihad, ka Buluugh Maram, ka fuɗɗi haa ka haaɗi, menen e maɓɓe men soggi haa yalti. Sheikh Ubayd, hafidahullahu ta'ala. Daw. Ɗum ɗon hona hollugol himme fii kippugol fii yewtugol fii jihaadi. Kono ko wondude e dawabitu shar, règle ji sharia on no wiiri non, na wonde ma haray ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Aray e dambugal muɗum, inchallahu tabaraka wa taala. Idan, na ya sikku karamokooɓe ɓen aray ɗon e rerɗingol, wi'a yalte waɗon jihaadi nano e ñaamo ko aldaa e no sharia on wiiri non, laɓɓe jaɓantaama ɗum. Fii on non. Ko wondude e no sharia on sappori non. Yilto ndaara Cheikh Muhammad Salih ibn Uthaymin rahimahullah, Kitabul Jihad, ka Bulugh Maram, hiɓe sharhi nde haa yaltoy, bo Kitabul Jihad. Wi'ugol karamokooɓe yewta fii jihaadi, ma ɗum wonta ko fii jihaadi. La, kamɓe na Hamas wi meere wi ngi tawata wona mundabit, wifq dawabit shar, ɓe yamirta e muɗum Hamas e wi ɗum ɗo, ɗum ɗo yamirgol fii jihaadi. La. Idan kala yewtuɗo ɗum o annda, ma ɗum hay, na, hama hay si mo anndi, ko goɗɗum ngo woni ko o faala. Ndaaru Siri e ko na ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Innuɓe, karamokooɓe maɓɓe, tawi karamokooɓe maɓɓe, rerɗinɓe fii jihaadi, jamaa on yalti, ko honto alhaali on woni ko fewndi. Ɗo e kene pettan, no feeñani jamaa on. Idan wal jihad, wal hijra, kañum ma e ferugol ngol, wal jamaa, kañum ma e jamaa on. Mahallu shahid wonɗen e ɗumannaade, inchallah, ɗee ɗo, ɗum ɗo fof aroyay e dambuɗe mum, al jihad, al hijra. Fa innahu man khalafa al jamaa qida shibrin, faqad khala'a ribqatil islam min unuqihi, illa an yarji. Wa man da'a bi da'wal jahiliya fa innahu min jutha jahannam. Honto mahallu shahid on? Naam, mahallu shahid on. Naam, Mahmoud. Ɓe inni ɗo, wa man da'a bi da'wal jahiliyati. Yani on nodduɗo, yani hara o noddira, wonaa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddiri no e diina. Idan, wa man da'a bi da'wa al jahiliya fa innahu min jutha jahannam. Ko ɗo woni mahallu shahid on. Kala nodduɗo noddaandu jaahiliyankoyaagal ngal, noddugol ino arde ta ley gaa non. Kala nodduɗo ɗum ɗon, jutha jahannam, no ɓe wiiri non, wondema on tii ko carmalle jahannama. Wondema o jiccoyto ka jahannama. Wa tara kulla ummatin jathiya. On jutha ɗon ni. Wondema surat al-Jathiya, tata hino koppi mum hino helti, hino jicci ka jahannama. Kala nodduɗo ndu ɗo noddaandu, ko ɗo woni ko o naatoyta jahannama. Holliima honɗum wondema da'awa al-jahiliya minal kaba'ir. Minal, limaada? Fii honɗum? Naam, Abdurrahman. Li'annahu, e ko sabu non joddi makko ni haray ko Wa'id moolanaaɗo ari mum kamba. Kala ka wa'id ari, wattanen ila e muɗum, hara ko minal kaba'ir. Kala e ko minal kaba'ir. Idan, min da'wa al jahiliya. Fa innahu min jutha jahannam. La ilaha illallah. Fa qala rajulun, ya Rasulallah, wa in salla wa sam. Hay so juuli o hoori, jento jaababu yi'am. Qala, wa in salla wa sama. Hay so juuli o hoori, o jiccoyto ton, ko ton woni ko naatoyta. Ɓe maaki, "Fad'u bi da'wa Allah alladhi sammakumul muslimina al mu'minina ibadallah." Wi'u ko an yo julɗo, ko an yo gomɗinɗo, non. Accaa ɗaɓɓugol goɗɗum goo ko noddaa goɗɗo goo, e piiji jaahiliya. Sammakumul muslimin. Alladhi, fad'u bi da'wa Allah, alladhi sammakumul muslimina al mu'minina ibadallah. Hadiis on hino firtana en aaya, wi'uɓe huwa on ɗo'o, damir on ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka zahir jiddan. Ka, na'am. Wondema, Nela sallam ɓe maaki, ko ɗum si inna wondema, Alqur'an ahwaju min as-sunna. Na'am, Alqur'an on no ɓuri handude e sunna on, edi ko Alqur'an on hatonjin, e sunna on hatonjini Alqur'an on ka. Fii honno? Ko waɗi non Alqur'an on aray to mujmal, huunde huttutunde, aam, huuɓutunde. Nden sunna on ara fensitane ɗum ɗo. Tayyib. Noddee ndu ɗo noddaandu. Ko an yo julɗo, muslim, mu'min. Tayyib. Oo ɗo, en yehi mahallu shahid on, ka munasabat hadis on, kañum e dambugal ngal ka. Naam. Idan, rentingol gaa e yaltugol e noddaandu lislaamu ndun. E jaka mo noddi noddaandu lislaamu, ene ɗo kamba. Wa fi sahih, "Man faraqa al-jama'a qida shibrin famata famitatu jahiliya." Famitatu mitatu jahiliya. Idan ɗum ɗo kadi hino ɗo. Hollugol ma hino harmi noddugol noddaandu jaahiliyankoyaagal ngal. Nela sa sallam ɓe maaki, "Abi da'wal jahiliya wa ana bayna azhurikum." Sababu on hino arde. Wondema e ko noddaandu jaahiliyanko hilan hakkunde mooɗon. Sababu on nandirɗen non. Ƴa ansaariyankoojo kañum ma e muhaajira woni ko haɓi. Na'am. Haa goɗɗo goo no ɓe fillori non wonde ɓay ferike leggal ma e kala ko ferino barmini oya. E fuɗɗi non sonkude hakkunde maɓɓe. Na'am. E jento o daabit ɗo mo Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya. Daiman, Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab no jeyaa ko Allah subhanahu wa ta'ala walliri ɓe hawrondirgol e defte Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya, kañum e Ibnu Qayyim. Na'am. Wa qala Abul Abbas, Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya, "Kullu ma kharaja an da'wa al-Islam wal Qur'ani," na'am, "Kullu ma kharaja an da'wa al-Islam, kullu ma kharaja an da'wa al-Islam wal Qur'ani min nasabin aw baladin aw jinsin aw madhhabin aw tariqatin fa huwa min aza'i al-jahiliyya." Faami ɗum? "Kullu ma kharaja an da'wa al-Islam wal Qur'ani." Kala ko yalti e noddaandu lislaamu ndun, kañum ma e Qur'aana on, est-ce que sunna naatoraa nder ton? Sunna no naatoni nder ton, tawata hino yalti ton. Holliima inɗe, wano wi'ugol ahlus sunna wal jamaa, ahlul athar, salafiyya e ko wonaa ɗum. Holliima ɗum ɗo naatoraa e haɗande nden ka? Naam, naatoraa e haɗande nden. Ko haaju woni ko noddi ɗen ɗon inɗe, ka naa haaju? Ko haaju woni ko noddi ɗen ɗon inɗe. Amma inɗe hedditiiɗe ɗen, ko yalti e Alqur'aana kon, hara jeyaaka e Alqur'aana. Min nasabin, dambe. Dambe. Tenen ka dambe ɗo, jaahiliyankoyaagal ngal kon toni ko ardata. En anndi ko wiyetee kon nasab dambe ka? Na? Dambe on tigi ɗen. Na, wano honno, misal? Na, Mahmoud. Woni jokkugol goro on tigi on ko ɓe woni non yamirde kon accita. Ani Alqur'aana on sunna. Qarib. Nasab on ɗo dambe ɗen. Yani ko woni ma'ana dambe ka taka pulal meɗen? Naam. Ko iwdi on tigi. Iwdi on tigi ndin. Yani ngeygol on tigi ngol. Nasab. Ma ɗum leñol on tigi ngol. Innugol ɓee ɗoo ko labbooɓe, ko ɓee ɗoo ɗum ɗoo, ɗum ɗoo, ɗum ɗoo, ɗum ɗoo. Siga ɗin noddira on tigi, ɗum ɗon tata ko fii yuwugol mo. Faami? Sabu ɗum ɗon. Inna ɓee ɗoo ko baylo ɓenni, ɓee ɗoo ko labbo ɓenni, damba ɓe e leñol maɓɓe, e dambe maɓɓe fii sabu jaasingol leñol ngol, sabu jaasingol ɓe ngol. Haalinugol ko maccuɓe e ko wonaa ɗum. Maccuɗo kadi julna men, maccuɗo kadi waajoo men, e ko wonaa ɗum. Woɓɓe goo ari nokkel ka ari fii waɗugol bayaana, o ɓay ko maccuɗo, ɓe jaɓataa bayaana on laatoo. La ilaha illallah. Hey. Idan, min nasab, dambe on tigi ɗen. Maa e ko wonaa ɗum, eɗen jogii ton ɗumaaji buy, e helayaaɓe, ɓoyleyaaɓe, e ko wonaa ɗum. Wa min nasabin, ɗum noddirgol ɗum ɗon neɗɗanke on, ko noone jaahiliyankoyaagal non. Aw baladin, maa ɗum leydi. Innugol ko ɓe Labe ɓen ni. Ɓe Labe ɓen. Tawata wiiraali ɓe Labe ɓen sinaa sabu no faandi goɗɗum ɓaawo ton. Tata goɗɗum woni ko faandi ton. Maa ɗum innugol ko Telimile. Telimele ɓen ni. Faami? Tata ko faandi Telimele kon ton, hay ko nattante leɗɗe alarba tele ga buy ndan ko Telimele. Almuhim tata ko ɗum woni ko faandi nder ton. Tenen ko yondiri e Jimbe, e Laala, e Tambin, e Ŋeeŋe, e ko wonaa ɗum. Siga ɗin piiji. Ɓe ko ɓe Telimele ɓen ni. Maa ina ko ɓe Timbo ɓen ni, ko ɓe Timbi ɓen ni, ko ɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. No tata ko faandi e muuɗum, ko sabu yuwugol yimɓe ɓen e dambe muuɗum. Faami? Aw baladin, aw jinsin, aw jinsin. Maa ɗum noone on, ko jins on ɗon, a wonde ko zakar aw unsa. Tata ko woni ko worɓe maa rewɓe e ko wonaa ɗum non. Jins. Aw madhabin, maa dambito e madhab, noddito ɗum ɗon, wano suufiya, asha'ira, e ko wonaa ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, tijjaniya. Noddo, nodda hoore muɗum, noddito hoore mani hara ko men tijjaniyankoɓe yo wontirga, geɓal tijjaniyankoɓe men, geɓal ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Honde tijjaniyanke kadi ko haana waɗaneede geɓal? Allahu musta'an. Aw madhabin. En faami ɗum ka? Aw tariqatin. Maa ɗum laawol. Tariqatu tijjaniya, tariqatu rifaiya, tariqatu dusuqiya, al badawiya, al jaylaniya, al naqshbandiya, al qadiriya. E ko wonaa ɗum? Turuq. Laawi ɗi tawata Allah subhanahu wa ta'ala jippinaa e mum dalil. Dambito e ɗum. Haa tawata ko ɗum ɗon woni ko nodditotoo e muuɗum, ɗuman non. Dawol jahiliya. L'islam qirranaaki ɗum neɗɗanke on. Fa huwa min azaa'il jahiliya. Ɗum ɗo ko poopalle e laawi jahiliyankoyaagal ni. En yii ndaaru min nasabin, aw baladin, aw jinsin, aw madhabin, aw tariqatin. Ɗum ɗo hokku muuɗum no naatori nder ton. Ɓe addi kamɓe no tawi ɓe maaki, "Bal lamma ikhtasama muhajiriyun wa ansariyun, fa qala al muhajiri ya lil muhajirin, wa qala al ansari ya lil ansar." Naam. Hannde ko ɗum ɗo yiyata sabu affaire laamu e ko wonaa ɗum ɗo. Ɓe na ko an yo kappeere, na ko an yo jaabereere, ko an yo kokuure, ko an yo, yani, da'wa jahiliya. Ko purire to woni en nanaali. Hein? Yani, da'wa jahiliya laaɓuɗum, ko noddandu jahiliyan kono. Idan, noddandu jahiliyankoyaagal. Ko ɗum si ɓe wi'i wondema, ɗee ɗoo inɗe ɗiɗi ko inɗe arɗe, almuhajirina wal ansar. Na anndaaɗe ka lislaam? Si ɗen ɗon rentinaama, wota noddire non telen fii unsuriyankoyaagal, ethnocentrique-yaagal, ɗum ɗon si haɗaama, huunde non nde tawata lislaam qirraaki few, ndun noddaandu. Kono sikkuɗaa ndun kan? Hara lislaamu qirraaki ndu, na Alqur'aana, na sunna, na hay nokku woni ko qirri ndu. Ndun non noddaandu si nodditaama. Est-ce que ko woni nambara muɗum? Na ɓurta wonde nambara? Ɓurtay wonde nambara. Idan haray ɗum ɗoo ko ella, kana ella? Ko ella. Baabu ma jaa fil khuruji an da'wal Islam. Ɗum ɗoo no yalti e noddaandu lislaamu ndu. Nelaaɗo sa sallam ɓe maaki, "Abi da'wal jahiliya wa ana bayna azhurikum." Min hilan yeeso mooɗon ɗoo. Enen kadi hino Alqur'aana, hino sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum wonɗen e noddindirde hakkunde meɗen. Da'wal jahiliya, noddaandu jahiliyankoyaagal. Wa ghadiba li dhalika ghadaban shadida. Ɓe moni monande molnaande. Fii honɗun? Ɓe anndi ko da'awa jahiliya. Tawata woɓɓe goo ko semmbingol, nanata haynete ɓe ko waajooɓe, waajotooɓe ɓe ko wonaa ɗun ɗoo, haanuɓe. Ko ɗun woni hibbugol ndiyan, adda ndiyan kañum ma e baape ñifa. Tawata ko ɓe woni e wiide kappeere, kañum ma e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo. Ɗun ɗoo naani haaniri, ko da'awa jahiliya. Hollugol mo Cheikh Muhammad ellaaji jamaa on ko ɓe woni e yewtude kon, halaluuji ɗin fi diinihim, ko ɗun ɓe woni e yaltinde ɗun. Ɗun ɗoo ko ella kana ella? Ella feeñuɗo. Idan diina kan yo ɓurte janngeede, nani, hay si faamaama, kono yo ɓurte, a yo wakkile. Taw piiji ɗin no manki, no niɓɓiti. Si neɗɗanke sunna no acciti waaren, tentini conci, suddiiɓe mun nano e ñaamo no buumi e ko wonaa ɗun, tawata e nder hen ko da'awa jahiliya woni e noddude. Honto lislaamu ko faamaa kon? Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Haray en rewto ɗon ɗo, hen ɲaɓato ɗon fowtoɗen, ko e ɓen no foytoroyen, inchallah. Naam. Naam, yalla bi sura. Wala. Bismillahirrahmanirrahim. Tafsir al-Islam ka? Na? Tafsir al-Islam, yalla bi sura. تفسير الإسلام وقوله تعالى،